Tegemist siis antud juhul sellise hambaugu täitmisega kalamajas, et ei olnudki kavas teha ei klaaskasti ega plekkasti, vaid tundus, et õige on jääda puithoone ja viilkatuse juurde neid sindkõppe teegides kaasaeks võtmes siis. Hoone on jah kividest laotud ja eelkõige Eesti Vabariigi tuletõrje normide pärast, et kuna siin korruseid kokku on 3 korrust, siis nagu ainult puidust ei mänginud välja. Ja lisaks siis, noh, mis on ka tegelikult kalamajale omane, et esimesel kogus on ka väike äripind. Vabriku tänava elamu on tõesti selline nooruslik sähvatus Vana Saguli rajoonis, mis leidis eriti tunnustamist meie žüriliikmetest kunstikriitikute poolt. Et kui meil on tühi koht, siis me teemegi selle moodsa maju umbes sellises võtmes siin. Seal samas huvitav oli see, et see žüri koosseisus ole maitsumata nagu suhteliselt ükskõisse sellesse majasse. Ta käis nagu postis sellest mööda. See maja tekitas meist diskussioone, et osadele ta meeldib väga, osadele ta meeldib vähem. Ja see on nagu huvitav, miks see nii on.